Ledled Cymru, mae llawer ohonom yn mynd yn ôl i'n gweithleoedd, yn mynd allan mwy a threulio amser gydag eraill. Ond nid yw tagfeidd yn hwyl i unrhywun. Felly beth am ddewis cerdded, beicio neu fynd ar drafnidiaeth gyhoeddus? Mae cynghorau Ledled Cymru yn ei gwneud hi'n haws fyth i deithio'n gynaliadwy. Trwy greu mwy o lwybrau beicio a cherdded, maen nhw'n ei gwneud hi'n haws ac yn fwy diogel i fynd o gwmpas. Mae hefyd yn wych i'ch iechyd yn glanhau'r aer ac yn lleihau allyriadau CO2. Efallai nad ydych yn gwybod ble i ddechrau, neu efallai y byddwch yn teimlo'n nerfus am wneud newid. Ceisiwch siarad â ffrindiau a chydweithwyr, cynlluniwch ymlaen llaw a chymerwch ef un cam ar y tro. Ymunwch am miloedd o bobl eraill a dewiswch deithio iach ar gyfer eich taith nesaf.